Waŋ cɛ ro̱ŋ kɛ ni̱n. My advice ba wä kä nɛy diaal kɔn la ku respond. Kä nɛ kɔn tin kɔ̱kiɛn kɔn la tekɛ kɛ differences, nɛy ti kɔn la tekɛ ti rom kɛ kɛn. A ɣöö ɣän la lat a jɛ riet mɛn ciaŋ kä ba lat yɛ. Dup ti kɔn a jäl ŋä kä social media ŋa̱c kɛ. Cä bi ŋal ji̱n ɣöö ba cɛ i̱ kä ba bath kɛ ɣöö ɣän cä rɔ rial kä kɛ ɣöö ba tɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä mëë bath thi̱n ŋa̱c ɛ consequences kä te la luny jɔk. Hello sis, hello. Sister Nyakööt malɛ, Nyamɛ Lual malɛ. Ci ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔ. Mi luni ɣöö cä bi ŋal cɛ i̱ kä cä ba bath. Kɛ cä rɔ rial kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱c ɛ consequences ti la jek raan kɛ kɛ mi ci rɔ la kä social media. Ɛŋu mi diri jɛ ma diri peth ɛ lɛŋu. So cä rɔ jɔl kɛ mi nyuɔ̱ɔ̱rä ni dan mëë bakɛ. Cɛ yi̱k ni jɛ. But cä rɔ jɔl kɛ mi nyuɔ̱ɔ̱rä ni cɛ ŋɛ dan ɛ ca nhɔk ɣöö bä ruac kɛ thokdan. Ciɛ bä ben kä platform mi la dunan cä rɔ rial kä. That's why jɛn la yɛn a nɛn ti diaal kɔn lat kɛ nɛy diaal kɔn ruac. Thil mi la ŋa tiŋ. Kä min la thil mi la ŋa tiŋ tin a jɛn ɣöö ŋa̱c a jɛ gɔaa ɣöö bikɛ cop ɛn gua̱th a ti̱n mëë dan ɛ ba rɛy. Min ba kulɛ lar yɛ jɛn ɛ ɣöö mi tɛm mi cia rom yɛn a raan. Cu ciötdä la wi̱i̱ nɔɔrɛ ciɛ bi ciötdä bi ɣä mention. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ caŋä kɔn kueth ɛ nɛy dan. Cu rɔɔdu wä pa̱a̱r kɛ ŋä. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ puc can bi ca̱a̱t. Ci Kuoth cɛ kɔn calä ni ti naath ti ruac kɛ thok ruac kɛ kɔn ni. Cä pua̱ny kɔn, cä tuur ni kɔn. But dɔ̱ŋ attitude dan ciɛ tha̱a̱ dan ciɛ kɛl. Tɛɛkɛ ti ŋuan ti deri leny ni ŋä kä dɔ̱ŋ tɛɛkɛ ti dee leny ni ji̱. Tɛɛkɛ ti deri rut kä dɔ̱ŋ tɛɛkɛ ti cä dee rut. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö ni ɛ gaat ciek ti la dap kɛ ciek kɛl. Mi ca yɛ dap ɛ ciek kɛl cia la ca̱a̱t ɛ lo̱ckun ci ka ca̱a̱t. La te ram ɛ kɛ ta̱a̱dɛ min ci Kuoth ɛ canɛ jɛ. Jɛn ku gat ɛmɛ la wä ben ɛ la kuäär bi gat ɛmɛ ben ɛ la gat mi näk nath. Kä dap kɛn in ciek kɛl. Lar ɛ kɔn diaal lär ɛ ɣöö nɛnɛ mi tɛɛkɛ ram mi cia te mi cia rum kä dɔ̱ŋ tɛɛ mi a kɔn lat kɛ kui̱dä pan. Cu ciötdä la wi̱i̱ nɔ rɛy rɛy topic kädu. Ciötdä cu la wi̱i̱ nɔ rɛy köön kieth rum yɛn ɛmɛ kɛn ɛmɛ cɛ rum kɛ ŋa̱ni pan dɔ̱ŋ cikɛ kɛɛl. Ma lak kɛ rɔ̱diɛn ɛ jiɛc kɛ nɛy diaal ɛ ti̱i̱ tin kɔn ɛ la kueth. Thil ram mi cɛ mi tekɛ kieth kɛ jɛ. An cä yi go̱r ɣä bä tekɛ kieth kɛ ɛn ran. Mi duɔ̱ɔ̱p mi go̱r kɛn jɛ bikɛ ben nhial. Yes. Akä bä nhial. Akä bä nhial kɛn gaat ti kɔn go̱r kɛ ben nhial. Kɛ mɔ ran ciötdɛ wä use dɔ̱ŋ ba guɔ̱r ni ti ŋuan is okay. Mëë dan ɛ tuɔɔc jɛ lat ɛmɛ tuɔɔc jɛ ta̱a̱ piny. Kɛn ɛ tëë kɔn ni nööŋ ɛ nhial kɛn ɛ ti kueth ŋa̱c kɛn today. Min ni wä ciɛ duer bä wä diɛŋ ɛ kɔt ɛ la jiath. Ɛ dee na ɛ lɛ go̱r ɛ wä kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lɛ ben nhial kɛ ŋa̱c ciɛ duer. Ŋa̱c ɛ ti kɔn ɛ latdä. Kä gaat diaal ɛ kɔn ti raan kɛ mi latdä kä social media. Mi ciek kɛ duɔ̱ɔ̱p kueethä ŋot ɛ kɛl. Cäŋ cä raan ca nɛn kä lɔcdä mëë kap duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Cä i̱ go̱r bä tekɛ gɛm kɛ kɛ ko̱ ɣän cikɛ ji̱ tɛ̈rä. La guɛyä raan la ga̱a̱c ni ŋän ɣöö kä ram mɛ. Mɛ cäŋ la la̱r yet ɛmɛ ɣöö ci ni kurum kɔn ɛ jɛ. Bä wä jiɛn jɛ puc ɛn ɣöö mi go̱r kɛn ɣöö ba ŋä kɔt ɛ la jiath. Ɛ ŋän jiath diɛn ɛ puc kɛ ɣöö ci rɔ piɛth ɛ la jiath nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɛn ɣöö mi tɛk kɛ köt mi ci raan ɛ jɛ kɛ kɛn dhɔl diaal ciɛ kä gaat diaal kɔn tekɛ peny ni ti go̱r kɛ ɣöö bi ben nhial. Kä go̱r kɛn ɛ ɣöö bikɛ kɔt ɛ kä köt. Thilɛ mac käli. Duŋdɛ ɣöö ji̱ ram ɛmɔ. Mi la wi̱c ɛ guic ɛ ɣöö mɛ cä kɛ loc ɛ dɔ̱ŋ duŋdä dɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dɔ̱ŋ duŋdä duaal. Cu ciötdä lɛ la wi̱i̱ yuth rɛy topic ni ku. Kɛ ɣöö mi ci rɔɔdu jiɛ la ɣöö mi ciɛ guic la ɣöö ji̱n. Ti lat kɛ ji̱ kɛn bikɛ luäŋ kɛ mi bikɛ loc gɔaa kɛ ji̱. So nɔmɔ advice ba kam kɔn kɔn nɛy ni diaal kɔn la ruac kä social media. Ɣöö cu rɔɔdu wee compare kɛ rɔɔdɛ diɛn. Cɛ ram ɛ cak kɛ cäkdɛ. Ciɛ jɛn. Dhɔl bä i̱ jiök ɣöö kötdɛ. Mi ram mi ci dual kɛ köt jiaath. Kɔn jiaath la dual i̱ bä mi te mi jiaath mi tik tik. Ciɛ jɛn la dual i̱ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tɛm derɛ tɛ̈thin. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ciööri jiök köt kɛ jɛ ɣöö bi kɔt kɛ mi riaŋdɔ. Just do it. Thilɛ problem. Ciɛ jɛn. Ba la nɛɛnɛ kä kɛn diaal. Nɛɛnɛ nɛy diaal. Ram mi kudun ɛ lat. Ram mi ci tëëdi kɛn diaal la nɛɛnɛ kɛ. Ma la biɛt ɛ cä kɛ luɔc ɛ ɣöö la jiɛn ɛ jɛ ɣöö. It's okay. Mi ci raan ɛ car nɔ. Ciɛ jɛn bɛŋ kä social media. So ti̱ti̱ kɛ kɛn advice ni kɔn diɛ kam nɛy diaal kɔn ruac kä social media. Ni ɣöö cä jiöni yɛ ɣöö cuarɛ ruac. Ruac ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ɛ guiy. But ŋän mëë ri yaŋ dɔw ɛ ŋän jiath. Okay. Ɛ ŋän jiath mi la kɔat. Ciɛ ŋän luɔr kä ciɛ ŋän ŋuɛr. Ɛ ŋän kɔat. Ciɛ jɛn. Wulɔ ni ɣöö ɛ ŋän kɔat. Ɛ ŋän jiath mi ci jiäk ni ɣöö bɛ tɛɛth. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jiäk ni ɣöö bɛ riɔw. Kä jɛn bɛ la ji̱th kä la ka kööt kɛ päth ti tɔt. Kä guam duŋ tiit bä rɔ nyɔk kɛ duny. Mi luɔ̱n ni ɣöö ŋän jiath tëk kä kä ŋän peace. Kɛ jɛn. Mi luɔ̱n ni ɣöö ɛn ram mi jiäk jɛ ɣöö bi kɔt tin a köt. Jɛn an diɛ gör diɛ lar kɔn ɛn amɔ ɣöö cuanɛ rɔ̱dan la wanɛ compare kä social media. Ciɛ banɛ ruac kɛ rɔ̱dan. Bi ciöt ŋa wä yuth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma jɛn kɛ wee mi dɔ̱ŋ a language nan ruac kɛ ji̱. Ci rɔɔdɛ diɛn a go̱o̱r wä dee rɔɔdɛ involve rɛydɛ. So jɛn nan dee kam kɔn i̱ diaal kɔn la ruac kɛ social media. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn a bɛ kɛ ŋäraar jɛn ɛn. Ɛn bä ruac kɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir. Kä bä ruac kɛ duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. My advice bɛ wä kä commissioner John Wiyual Lul kɛ nhiam. John Wiyual ci nɛy nen kɔn nɛy diaal kɔn te kä social media, plan nɛy ti kɔn te kä buɔt kɛɛl kɛ ji̱ tin ŋa̱ckɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran kä Akobo kärɛw. Kɔ kɔn canɛ te kä Akobo. Ala duŋ South Sudan kɛn Akobo duŋ rol buny kula Akobo tiɛ go̱o̱l kɛn Akobo duŋ South Sudan duŋ Jɔŋlei. Kɛn gua̱th ti da̱rɛw ti ti ci commissioner da̱rɛw kä caapkiɛn kɛ kɛɛl. Advice dɔ̱ŋ bä ka̱m ji̱ jɛ nɛn. A ɣöö kɔn nɛy tin nan diaal tin kɔn te kui̱ cuŋä tin ci bi mɛ jiɛn kɔn cuŋä. A cäŋ bɛ nɛy gäŋ bɛ nɛy la gäŋ ɛn in a bakɛ te ni kui̱ cuŋä. Nhɔk nɛy mi lätdi. Kɛ yiëëku te kɔc kɔc tin kɔn ɛ yiɛn nɛɛku bi la dhieel nyuuth nɛɛku. Min bä kulɛ kam ji̱ ɣöö nɛ nɛy diaal kɔn ti la jiɛc ti la wä kä kumɛ rɛɛk. Kä kumɛ ja̱a̱ni kä kumɛ nan ciɛ kumɛ dan ciɛ kumɛ South Sudan. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni nɛy ti kɔn ti la jiɛc kä Akobo tiɛ go̱o̱l bikɛ wä kä kumɛ ja̱a̱ni. Min te kä Akobo Jɔŋlei. Kä bikɛ wä luny jɔw bikɛ ben rɛydun yɛn nɛy tin kɔn la ji̱ cuŋä. Dee ji̱ jiɔp from today mi nhɔk jɛ mi ci raan cak la jiɛc kä Akobo tiɛ go̱o̱l. A cɔk kä Akobo Jɔŋlei. Cɛ dee lɛ luny jɔw. A ci lɛ luny jɔw ko luny dee jɔw. Nɛy tin diaal tin kɔn ti te kɛɛl kɛ ji̱ ŋäcni ɛ gɔaa gɔaa kɛ nɛy ti tekɛ kä bad situation. Kä situation diɛn ba luäŋ kɛ ruɔ̱dɛ kɛn kɛ ɣöö di. Ba luäŋ kɛ ruɔ̱dɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nan kɛ kɛ ram mi dee kɛ thiath kä mi jiääk. Kɔn nɛy ti diaal ti te raar ti yɛ te nän ti ŋäc kɔn nɛy ɣöö nɛy te kɔn thiath kɛ nän akɛ. Ɛ ɣän mi tɛɛk kɛ nɛy ti ci la jiɛc ciek kɛ nɛy diaal kɔn la bä kä bä duɔl kɛ gar nyaal liaw bi liɛw. Nɛy diaal kɔn kɛ kä nɛy ti kɔn ti ri dee ni ku ciɛ gaat tin diaal kɔn ti ri kɛ jiök ɣöö mi cɛ la tɛɛk ram mi ci kac raar kɛ kɛ cɛ dee luny jɔw kä Akobo tiɛ go̱o̱l. Kɛ ɣöö ta̱a̱diɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn i̱ cuc ciɛ mɛ kua̱ kɛ nɛy rɛy nhial pan. Ta̱a̱diɛn kɛɛl kɛ kɛ ba nɛy ti ŋuan kɛn ba kä ba naŋ li̱th däm. Kä kɛn mi pal kɛ kɛ amäni kuäär ma li̱cɛ ni mi nan wä ruac kuäär dee mɛ bo̱r cɛ rɔɔdɛ i̱ kuäär dee mɛ bo̱r kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyandi̱t. Nɛy ti kɔn ruac nhiam gat i̱ nya lɛw kɛn ja̱a̱ŋ. Pila gua̱ndan. Diɛɛr uncle thim ba lat kɛ kui̱dɛ. Thim ba lar kɛ lɛpdɛ nɛmɛ kɛ kui̱dɛ. Ko lar kɛ ti diaal kɔn lat dɛ cɛ kɛ fulfill. Ko cɛ kɔn lar tɛk guamɛ cɛ kɔn nyieeny kɛ naath thi̱n mëëdan. Mi luni ɣöö jɛn ciɛ raandan ni mi tɛɛrɛ idan. Ŋäc jɛ ɣöö mi ci raandu ciɛ na la cam mi jɛ ni wal a kän kɔn kumɛ Jinub Sudan jɛ. A ram kɛl mi ca kɔn use a wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ ni wal. A cɛ nuääri kɔn na mi luni ɣöö jɛn ciɛ niɛw kä jɛ. Cɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ. Min bä kulɛ lar ji̱ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Lul ɣöö caap tin kɔn te te dee duun täämɛ. Kɔn dɔ̱th na te kɔ̱kiɛn kɔc lɔcda. Kɛ ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö jiɛn tekɛ te dee duun. Mi tɛɛkɛ mi bi wä tuɔɔk run mi ciek kɛ duun yöt. Kɛnɛ mɛ ci rɔ lat kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Dhɔr mi cɔal kɛ di Uror County. Mɛ ci rɔ lat kä Uror County kä Gatkuoth Gatluak. Kɛ ti ca ŋa̱c kä ca kɛ nɛn ɛ nɛy diaal. A ɣän i̱ nyän kɛn a raan la jiɛc bä rɔɔdɛ kap. Bɛ wä la ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ cɛ rial kä ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä li̱w. I̱ ruɔ̱n ca i̱ bi bɛl. Kɛ wä situation la puɔth ɛna ma wä situation kɛ wä puɔth ɛ ba guic ɛ kɛn ɣöö ŋuan tɛ gat nyan lɛ ŋuan jɛn. Bi nɛy loc tëë ni kɔ ci nɛy nhial bi luäŋ kɛ mi ruun nɛy yɛ. Ci nɛy bi tëë di̱i̱t di min tekɛ thi̱n ɛ puc ɛ cuɔy. Lakin mi naŋ kɛ thi̱n ciɛ ji̱n. Ca gaŋ ni ji̱ kɛn. La̱nykɛ ni tëkdiɛn. Ca gaŋ ni rɔɔdɛdiɛn mi ciek kɛ mɛ ta̱a̱ ɣä gaŋ la̱nykɛ ni tëkdiɛn. Kɛ mi ŋäc kɛn ɛ jɔc mi ci rɔɔdɛ la̱t. Thilɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo mi dee tha̱a̱n ɛ nhɔ kɛ tha̱a̱n ɛ mi dee lo̱. Nɛy tëë kɔn ɛ nakä kä Akobo West kä dho̱r kɔn ɛ ca cuath kä Akobo West. Ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirɔl kɛnɛ Uror County kɛ Kuapäl. Kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛny Abiɛl di naath. Dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Ala West kɛnɛ East. Ji̱ kä kɛnɛ tɔ kɛɛl tɔ kɛn ji̱ dhɔaarä kɛɛl tɔ kɛnɛ tɔ kɔn te Kiir kä kɛnɛ tɔ kɔn te Lɔɔkä. Wee kɛnɛ tɔ kɔn te rɛy Lɔɔkä kɛnɛ kɔn te kɛ kar kɔn te Kiir tu. Kɛn te kar kɔn te Kiir. Mi cɛ bä tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy ti kɔn te kä West. I̱ kɛn ɛ ci jiɛ. Ci jiɛ East ɛ bɛ lar kɛ gat Nyalɛw. Ci gat Nyalɛw ɛ bɛ lar kɔn ɛ ti kɔn te kä East kɛ kɔn ɛ ti gɔw. Nɛy ti kɔn ca lar kɛn ɣöö mëë ca lar kä Akobo West. A päl kä min ci tuɔɔr i̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Uror kɛnɛ Nyirɔl. I̱ kɛn nɛ kɔ. Tin kɔn te gua̱a̱th ma ti kual go̱r ba pɛl kɛ ɣöö kɛn ba kä bɛ nä. Ɛn ɛ gat Nyalɛw. Ɛ ɣän mi ci ka wä nɛy ti kɔn diaal. Kuɛ tɛm ni kä kua̱r bɔɔn ti kɔn families diaal kɔn ci ben. Ti la berɛ bikɛ bä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ yɔ bikɛ luɔc jɔw. Kuäär dee yɛn a gäŋ duɔ̱ɔ̱p mɔ mi ci raan cɛ cɛ la wɛɛkɛ cɛ wä kui̱. Cɛ dee la luny a kui̱ yiëër kɛ luny yɛn kui̱ yiëër ba nɛy tin kɔn ci situation kä puɔth ci nɛy diaal kɔn ci tëkdiɛn bɛ ɛlɔ̱ŋ ba kɛ bä ka̱c ka̱c kɛn kä ba kɛ bä naŋ li̱th. So nɔmɔ advice mi kam ji̱ ji̱n wi̱i̱ yual a wä guiyɛ. Mäc ni a guiyɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Before kän wä nhiam ɛlɔ̱ŋ ciɛ kän ruac kɛ duŋ dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ Nasir County. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ce̱tkɛ mëë ca lo̱ŋ in ɛ kɔn in da̱rɛ wä tëë kɔn ci wä jɔw ɛn ɣöö kɔn. Tɛkɛ ti ca rɔ̱diɛn ben ka̱p cuɔ̱ŋ däär kɛ ɣöö kɔn tɛkɛ lät ti latkɛ. Nɛy diaal kɔn ti la nuääri. Tin bi lät ɛ täämɛ ɛ nuäär mi ŋäcɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ ba dhil. Ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kɔ bi nyuan diaal. Tin kɔn tin cɔal kɛ nɛy diaal kɔn la pɛn lɔcdiɛn bikɛ nyuur ɛn täämɛ. An ɛ yɛ kualɛ lar nɛmɛ. Mi cɔal kɛ ciɛny ɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r biɛ ciɛny ji̱ raan la thäärɛ ji̱. Kä ci jal luäŋ nɛy diaal. Ɛ ɣän inɛ ɣä kɔn nɛy tin diaal te kɔn te lät kɛ lat ɛmɛ te kɔn tin i̱ wanɛ. Kä te nhiamdan ni ciaŋ. Ɛ yɛ liɛmä kɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn i̱ cia liɛŋ kä ruac kɛ kɛ nɛy tin diaal kɔn ɣöö wur mi cɔal kɛ wi̱i̱ yua̱a̱ lul. Ey, sorry, wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ. I̱ kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔ̱ŋ Liɛɛ, kɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ, kɛ dhol mi cɔal kɛ Macuwen Kala, kɛ gaat tin diaal tin kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r kɛn wänä kä General Ko̱r Manyal. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti tɛɛr kɛn ko̱r kɛn. I̱ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn i̱ kɛ ji̱ business. Mi lar kɛ riet ɛmɔ. Lar kɛ jɛ kɛ kui̱dan kɔn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath kɛ ɣöö kɔn banɛ nyuan. Kä ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn diaal ni tɛmɛ banɛ waŋdan banɛ kulɛp. Yɛn nɛy diaal tin kɔn in tɛɛr kɛn i̱ cuɔ̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛ jɛn ɛmɛ ɣöö bär tharɛ. Bä yɛ jiök ɣöö luɔ̱cnɛ lät. Tɛ mi a go̱r kɔn. Luɔ̱cnɛ lät ni kɔn kɔn te kɔn thi̱n. Luɔ̱cnɛ lät ni kɔn kɔn te kɔn thi̱n ko̱ kɛn caap diaal kɔn te thäär jiɛn ɛ tɛmɛ riɛkdan. Kɔn nɛy tin diaal tin kɔn tin te lät kɛ kui̱ nɛn kɔn ti te kä moment. Mi gaŋ kɛ cieŋ kɛ nɛy ti kɔn gaŋ kɛ ni kɔn cieŋdan. Cikɛ ciɛ dhɔriɛn. Kualɛ go̱r duɔ̱ɔ̱m bi lɔcdan bɛ dual kä kɔn nɛy tin diaal kɔn ci Kuoth kɛ bɛ nööŋ ro̱l kɛ wa̱i̱ nɛ mɛ te kɔn thi̱n. Muɔc kɛ ni kɔn kɛ dual luaac kɛ bi ro̱l banɛ kulɛ dual kɛ mi latkɛ ciɛ banɛ kulɛ gui̱ny ɛn ɣöö inɛ mɛ i̱ mi thia̱ thar. Ca kumɛ dan ca lat jɔ̱ɔ̱r, lakin bi nɛy diaal tin kɔn ti la nyuɔ̱n lo̱cni tämɛ bikɛ nyuur. Lakin ji̱ ram a bum lɔcdä mɛ gua̱n an a ti thi̱n luɔcnɛ lan yɛ kɔn ciɛ min cia liŋ a ɣöö i̱ la kɛn na lätdä nɛmɛ bi kɛn ko̱r tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ba kulɛ duɔr yio̱w ji̱ raar. Kɛn min tekɛ gua̱a̱rdiɛn an tekɛ thi̱n ɛmɛ dan ɛ kɛn kɛn i̱ nyieny tekɛ dho̱r ri̱kiɛn ti kɔn. Duŋ mi ka̱n kä bɛ display dho̱r ri̱kiɛn ti kɔn ɛ tekɛ thi̱n ciɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö tëë dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Ɛ kukɛ bɛ thi̱n kɛnɛ jɛn Akobo nɛmɛ kɔ Akobo kɛnɛ Nyirol County kɛ counties tëë ca ka̱m a i̱ ɣöö. Mɛ wä na rɛy malä. Kɛnɛ ti̱ti̱ ni mëëdan ɛ tekɛ gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ ka̱a̱k kä tekɛ kɛ mänkiɛn tekɛ kɛ gaatkiɛn mi̱thkɛ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. Purkɛ kä cam kɛ bɛlkiɛn ɛ kɛn cam kɛ nyinkiɛn ɛ kɔn ɛ cam kɛ kɛn cäŋ. Thilɛ mi go̱rkɛ kɛn ni cäŋ ɛ ca rɔ̱diɛn ŋɔɔk raar kä kumɛ min jiääk ɛ te kä Jubɛ. Bi luɔ̱ni ɣöö cɛ dee märä duun buath ɛ min tɛɛr kɛn ko̱r ɛ ka yɛn ɛmɔ. Ɛ go̱r kä ɣöö ba kɔn kulɛ jakä nuɔ̱ɔ̱n lo̱c kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Banɛ kulɛ nuɔ̱ɔ̱n kä banɛ wee ɛ ka yɛ puc nɛy ti ri jɛn ɛmɛ kä mɛ nyan duɔ̱ɔ̱r kä mɛ ci duɔ̱ɔ̱r kɛ nyan. I̱ ci duɔ̱ɔ̱r kɛ nyan. Ci duɔ̱ɔ̱r kɛ nyan ɛ ka yɛ kɛn go̱r kɛn yio̱w. Cɛ rɛ kɛ ruac na lat kɛ gua̱ndi̱t gua̱ndi̱t. Ciɛ kumɛ dan cɛ dä. Kä mi cia wee guic yɛn ni kä ruac nan ruac kɛ jiɛn gua̱ndi̱t. Ni kä ruac nan ruac kɛ jiɛn gua̱ndi̱t. Ciɛ maari cɛ rɛ man ma bo̱o̱th dhɔl. Jɛn jiɔ yɛ wee ŋän cɛ bä ruac kɛ riet kɛ te kɔn a latdɛ. Ruac nan ca latdɛ gua̱ndi̱t a baba. Cɛ dee mɛ ruac kɛ riet te kɔn a latdɛ. Ko jɛn cɛ jɔɔy ɣöö a luaak kɛn mi ci lɔw kɔn nän kɛ wukit mi ci wä. Ɛ lar ɛ ɣöö jɛn mëë ci wä kä Kuɔl Manyaŋ i̱ cua ŋä moc kɛ cua ŋä moc kɛ ŋa̱n ni ti 6000. Mëë ca kä ka̱m ŋä. Cua ko̱r cua jɛ ben tɛɛr kɛn ɛ tëë diaal ɛ kɔn ɛ tɛɛr ko̱r jɛ ka̱n kumɛ ka̱n ɛ luäŋ ɛ kɛn mi luni ɣöö näk na mi te rɛy na ni wän. Kä kɛn ɛ kɔn ɛ kuath ɣöö ni tɔ̱ nan kual ɛ wam ɛ kɛn. Gul kan nɛy ti kɔn la ɣɔam kɛ gat Nyalɛw bi li̱ew kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ala do̱ran kɔn Nuääri cɛ riap. Kä min ca jɛ ko̱ bɛ riap ɛ ɣöö kɛn di̱t kɔn mi kukɛ te ni ɛ kɛn ta̱a̱ mɔ duɔ̱ny kɛ gaatdɛ kɛn kɛ piny. Duŋdɛ ɣöö puɔth ɛ kɛ ram ɛ bi lɔcdɛ bɛ buɔ̱m ɔ. Gat Nuääri mɛ bi lɔcdɛ buɔ̱m gua̱a̱r nan ɛ tëë thi̱n ɔ kä bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn bä yiëë Nuäär. Derɛ do̱r Nuäär derɛ cɛny. Bɛ gua̱a̱k kɛ ji̱ gua̱a̱r mɛ ben. Ci kɔn diaal ma̱a̱r. An canɛ ŋɛɛr. Ciɛ jɛn canɛ ma̱a̱r kä canɛ ŋɛɛr kɛ ɣöö min tɛɛr kɔn ɛ duun döör kɛ ɣöö döör ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r. Mi tëëkɛ ni dee guɛc kɛ jɛ kɛn ɣöö döör ca jɛ ŋa̱r ŋa̱r kä cuc ɛ tɛɛn cuc ɛ te raan rɛ cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ tin diaal kɔn te raan tɛɛkɛ luaŋ te gaat raan tekɛ gɔ̱rä kä ca raan ta̱a̱ cieŋ. Ciɛ min tëëkɛ kɛn ja̱a̱ŋ rɛ kɔn ɛ kuɛ tɛm ni kä Duk. Ɛ wen rɛy dhuaar mi cual kɛ Jɔŋlei ni kä city tɛn ɛ Boor. Thilɛ ciek thilɛ duel juaayni mi dee nɛn mi ciɛ nɛn duel juaayni cäŋ ɛ duel ɛ gua̱a̱th that. Kɛn duel diaal kɔn tɔ̱ kɛ na ca kä pua̱t kɛ dhi̱eŋ kiɛ kä kɛn pua̱nykiɛn ca kä nyan kɛ bayat. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ku wun nuäärä ku jɛ lɛ guic ɛ ɣöö kɛn tin diaal kɔn la̱t kɛ dɔ̱ŋ yɛ ŋa̱r. Mi cɛ kua̱r jɛɛn amɔ jiɔn kɔn ɛ ɣöö tämɛ do̱ran cɛ rɔɔdɛ lɛy. Kɔn nɛy tin diaal kɔn tekä social media ciɛ nɛy diaal kɔn cɔal kɛ nuääri. Ci nuääri rɔɔdɛ lɛy tämɛ kä ci nuääri ca naŋ a kuän kɛ wä kit yio̱n ɛnɛmɛ. Cɛ jɔɔy. Min cɛ ku jɔɔy a ɣöö ji̱ ram mɔ mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n a lɔcdu a bum. Ala bum luɔc jɛn ala no̱o̱ŋdu a raar. Kä jɛn ɛnan bi kɔn jiɛc kɔn nɛy ti diaal ti thi̱n kɔn canɛ rɔɔdan ka̱m do̱r kɛ ɣöö ran mi ci rɔɔdu ka̱m do̱r. Tɛkɛ ti ŋuan ti la rudi a jɛn ɛnan bi kɔn jiɛc kɔn nɛy ti diaal ti. So ŋän ba raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö jiɔ yiëë gɔaa ɣöö ɛn täämɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö bi kɛn a i̱ ɣöö päl. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci nɛy diaal ɛ guiy ɛ ci a i̱ ɣöö cɛ pil a i̱ ɣöö känɛ pil. A i̱ ɣöö känɛ pil gua̱n diaal kɔn tëë thi̱n. Duŋdɛ ɣöö yɛ la̱r ɛnɛmɛ mi ci wee kap i̱ jiath mi ca kui̱ kɛl ca bak kä kui̱ kɛl ɛmɔ ci tuaar cɛ duny thi̱n. Mi ci kui̱ kɛl ci tuaar cɛ lät thi̱n. A cäŋ kap i̱ jiɛn jiath ɛmɔ ci kui̱ te tuaar dee nyɔt kɔ jɛn mi wi̱i̱ wä nyɔt yɛ bi ruɔm tɔt rɔɔdɛ bar kä bɛ i̱ kac. Mi wä ji̱ wä kac ɛ bɛ i̱ kac. Duundɛ mi gɔaa nan te wi̱c jiath. Ɛn kulɛ kam ni jiath derɛ pɛn. Ŋa̱th jɛ gɔaa wä ɣac ɣöö nan a tɛɛr ko̱r in tɛmɛ gua̱n in diaal kɔn tëë thi̱n ni kä wur mi cɔal kɛ ma bi ɛ gär. A wä ni kä general de kɔn in te wur mi cɔal kɛ wut tɔ̱ɔ̱ŋ li̱eek kɛnɛ John Luk ba yɛ. Kɛ ɣac ɣöö ti te kuäär yɛn tɛɛ kä thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɔ yɛn nuääri. An bi liŋ nuäär mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔak ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi lɛ rɔɔdɛ ji̱ raan mi ca juälu ca yiɛn. Bi liŋ nuäär mi ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ mi ca juälu ca yiɛn ji̱ raan. A ca juälu ca yiɛn. Cäŋ ci ruɔm cɛ ben thilɛ duɔ̱m dee yiɛn thilɛ gua̱a̱m dee yɔ̱ɔ̱n ji̱ ruɔm. Kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti tɛɛr kɔn ko̱r ti ciɛ ni diaal kɔn ca ri jiɛ tɛɛr ko̱r kɛ ni kä Nasir lo̱k kɛ ni yak. Kɛ ɣöö ci kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cia kulɛ kɔn la̱th lät ɛnɛ mɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tuɔɔk. Min kän kɔn kulɛ ŋa̱c kä bɛl kɔn rɔɔdan today. Min bɛl kɛn nɛy tin te nhiamdan ɛ duŋ kä ɣöö jɛn ɛnɛ mɛ tɛ nɛy ti ŋuan ca mi̱i̱r. Duŋ mi ci nɛy tin cɔal kɛ nuääri a ka̱n la̱th ni dhɔr nhiam ɛ kɛn ci kɛn mɛ i̱ guiy ni jɛ ɣöö nɛnɛ okay mi ci ŋa̱k nɛmɛ lat. Opportunity ran ciɛ jɔw nan ci ran lat opinion du ji̱ ram mi dɔ̱diɛn nan ci ben kä mi ci no̱o̱r rɛy. Your suggestion in ci suggestion ɣöö nɛmɛ den jɛ lɛ guiy den ruac rɛydɛ. Duŋ mi ci nuɔ̱ɔ̱rä la̱th lät kɛ gua̱a̱th ɛ dan ci riɛk ti̱ti̱ tha̱a̱ŋkiɛn wan cikɛ det mɛ lakin ci na ruin ɛ ben. Mi tɛɛkɛ mi ci ben mi ciekɛ nɛmɛ ci na ruin ɛ ben. Min ba la̱r kɔn ɛ ɣöö jiɔn kɔn ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ dhiee. Kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ɛn raan kärɔadu. Ciɛ ŋän nyandɛ ɔ cɛ rɔɔdɛ jiɛ ɣöö ŋän ciek dhiee la. Ciɛ jɛn. Ɛ ŋän ciek dhiee la mi ba lät kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ dhiee la. An bi nɛ cop gua̱a̱th wä nɛy thi̱n ŋa̱c jɛ gɔaa wä ba cop gua̱a̱th wä thi̱n. Ɛ cäŋ ɛn a mi̱eth ben mi la ti̱l rɔɔdɛ ɛn täämɛ ci lɔcdɛ cɛ la wɛ ni a kɔŋ ŋa̱c jɛ gɔaa wä ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ thaakdɛ. Mi ca ca ben nɛmɛ dan ca latdɛ kɛn kä ca duɔ̱ɔ̱p ca bi lɔk. Bi gua̱a̱th bɛ ben kä ba duɔ̱ɔ̱p ba lɛp bi ki̱i̱ ben. Bɛ tekɛ ki̱i̱ thilɛ mi la ben la wä thil gua̱a̱thdɛ. An ba liep ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci bi pɛ̈ɛ̈n in lɔcdä ba guiy ɣöö okay. I̱ cä kua̱r ami dɔ̱ŋ mi ci pel ka̱n pel. Cä rɔɔdɛ dee mɛ cɔl i̱ ŋän pel ya nɛ nɔ cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ka̱n pel. Ɛ ɣän i̱ ji̱ ram mɔ mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n. Ca kɔn criticize kä social media kɛn kɛ gör kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ kulɛ nyuään. Kɔn i̱ dee kɔn ɛ te raar. Mäni ɛn ji̱ Jubɛ rɔm kɛ kɔn. Ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn general dee kɔn ɛ la dee ni tin te kui̱ kumɛ. Ram mi ti kɛ raan man rɛydiɛn ka yɔt la yɔt kɛn tämɛ kɛ kui̱ maarä kä raan. Ni ŋa nyan dɔmɛ tɛ nɛy ti la ji̱ kumɛ ti ŋa̱cä ti la yɔt kɛ ŋa̱ kä kɛn ni mɛ cä ben ro̱l kɛ wɛɛni. La yɔt kɛ ŋa̱ kä kɛn bi raan jiök ɣöö ca gat tut duel gɔ̱rä dit gat dit yɛ moc kɛ yɔ̱k. Bi raan jiök bä ɣöö duel gan kä ga̱k kɛ jɛ. Nɛy ti la ji̱ maarä naath tin kɔn te kui̱ kumɛ yɔt yɔt kɛ naath kä kɛn. Thilɛ mi jiäk kä ɣöö kɔn dee ni lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kɛ ɣöö kɔn mi lät kɔn ci kɔn moc ni dee ni dey thilɛ dey mec thilɛ mec ti kɔk kɔn kɛ. Kuany kɔn gaat kɔn kɔn la yiani. Nɛ kɔn kɔn ca displace juel kɔn jel kɔn kɔriɛn kɔ kɛn banɛ kɛ moc kɛ mi cam kɔn kɛ. An banɛ kɛ moc kɛ kuän bä kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn i̱ wän ciɛ mi ca la̱r yɛ ɣöö mëë danɛ ka̱n kɛ ni yuan mac gua̱thni kɛn tekɛ thi̱n tekɛ ciɛ ni kiɛn. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn kɛ gua̱ni kɔn kɛ nɛy ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn. Dee kɛ moc kɛ mi cam kɛ. Dee nɛ kɛ moc dee nɛ buɔ̱tdiɛn dee nɛ moc kɛ wäl ciɛ duer kä kɔn. Kɛ ɣöö ni ɛn kɛn pa̱nykiɛn ka thol kɛ yio̱wnä cɛ tuɔɔk cieŋ ɛ danɛ ca ma kal kuɔl mɛ ca naŋ dhɔr mɛ cɔal kɛ Jubɛ. Mëë ca naŋ kä Jubɛ Makal Kuɔl cäŋ ɛ dan. Mëë cɛ wä mec kɛ juɛt rɛy lɔ̱kä. Ci wä Salva Kiir Mayardit jiök yio̱w tëë kɔn ɛ tha̱a̱ny kɔn kɛ contract tëë kam ji̱ ni wal. Mi cɛ tuɔɔn te mɛ wä cɛ yio̱w mec kɛ juɛt ki̱ rɔɔd wä tɔ̱ yio̱w tëë kɔn ɛ wekɛ ji̱ piny. Yio̱w tëë kɔn ɛ wekɛ ji̱ piny. Mi cɛ kän kɛn kɛ wä tɔ̱ thilɛ ŋa yio̱w duel wal. Cua ŋu lɛl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn cɔal kɛ gaat buli. Cua yio̱w thol ɛ kɛn kɛ cuali. Yio̱w Junub Sudan. Jɛ dɔ̱k kɔn la liŋ wä Makal i̱ jɛ a wi̱i̱ kä thilɛ yio̱w naŋ jɛ duel wal. A thuɔ̱ɔ̱m mëëdan ɛ ci rɔ lat ci ɛ ka̱c. Cua yio̱w cua kɛ thol kän ɛ tëë kɔn ɛ thol ɛ yio̱w kɛ gaat. Sorry. Kɛ gaat Junub Sudan ti la gaat buli. Sorry, rɔɔdɛ mɔc kɛ pi̱w. Caŋä camɛ kɛn caŋä yuɔr wal kiɛ. And God forbid. Ciaŋä dee mɛ luäŋ. Kä gaat Junub Sudan kɔn la gaat buli. Kä yio̱w tëë kɔn tëë thɔl kɛ kɛn cikɛ salaries. Ti la yio̱w kumɛ. Kä thilɛ ram mi la raan kum i̱ la dee dan ɛ cɛ wä la̱t ciɛ mɛ yɛ na kuɔn na kä yɛ dɔɔŋ lom kä yɛ kä na. Cɛ ŋu lɛl kä credit mi di̱t mi yɛ ka̱m raan mi a lar ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ rɛy lɔkä cɛ wä displace. I̱ cɛ wä lɛl ɛ Makal Kuɔl ni dan. Ci ram mi la raan kumɛ mi di̱t mi ciek nɔmɔ cɛ dee ɣer. Cä ŋɛ pan. An cua ŋu lɛl cua yio̱w cua kä thol. Kɛn mɛ tekɛ man tɛm pa̱ny Kuɔl Manyaŋ ji̱ cia liŋ mɛ dan ɛ wɛ duɔl kɛ kɛ mɛ baŋ na buɔr cɛ na jiök kumɛ yɛ thil yio̱w. Yɛn ɛ kɔn la caap ni raar. Lɛm na account mi ca luɔ banɛ kumɛ banɛ luɔ. Ka thul yio̱w ni bä. Dee kulɛ bä kään ni kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti ca guɔ̱r kɔn naŋ kɛn. Ɛŋu dee kään canɛ yio̱w canɛ kɛ thol ɛ kään wal canɛ kɛ bä kɔk kɛ bɛl in pur kɔn kɛ la bɛl ciën. Wal banɛ kɛ kɔk kɛ bɛl. Canɛ kɛ bi kɔk kɛ bɛl kä Nasir, canɛ kɛ bi kɔk kɛ bɛl kä Pangak, canɛ kɛ bi kɔk kɛ bɛl kä rɛy lɔkä, kä canɛ kɛ bi kɔk kɛ bɛl kä Bentiu. Thilɛ wäl mi ba, thilɛ gua̱n wal mi bi bɛl nhɔk. Ba yi̱ŋ thul ni ɛ yio̱w kä kɔn, ciɛ kɛ mi thul kɛ yio̱w, ka thul yio̱wni. Kɔn la rom nɛy. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa wä mi lɛ rɔɔdɛ lɛŋ. Kɛn cap kiɛn de kɔn te wanɛ mɛ de kɔn kuakä support na ni bol bi rɔɔdɛ kɔn. Ka thul yio̱wni. Ni ɛn ko̱r dan ɛ liŋ yɛn ɛ mɛ dan ɛ wäk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ mɛ pay wur mi cɔal kɛ Kɔŋ Cuɔr a dee pay liɛl. Ca thul yio̱w. Ŋän nyan dɔɔ pal ɛmɛ tɛk kɛ warɛgak mia̱th thi̱n ŋän. Ba post bianɛ. Kɛ warɛgak mia̱th thi̱n mi cua ciöt kɛn jiäk kɛn gaat diaal kɔn. Tin kɔn kua kumɛ kua support ɛ kɛn. Ca yio̱w ca kä kän ca kä duey thol kɛ kɛn ɛ tɛk kɔn te la ji̱ ŋa̱t ɛ kä. Ji̱ dee ni tɛk kɔn ɛ te kä Nasir, te ya naŋ kä Nasir. A kuän ɛmɛ dan ɛ thol kɛ. Dɔɔ kɔk a kuän. Mi ku kumɛ mi kulɛ te wi̱i̱ kuan ɛ kuɛ yio̱w kuɛ kɛ lɛ thol. Ɛ thulɛ kɛn ɛ ti kɔn ɛ kula dee ni kiɛn. Kä mi tɛk kɛ ran in mɛ cɛ wä moc kɛ juey ba ran jɔl wär kä cie muɔɔri. Ciɛ kɛ mɛ ca lät kä wur mi cal kɛ Makal Kuɔl. Cu tut kɛw gat luaak kɛnɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n ni kiɛn ŋuɛn min tui̱l ni cua yio̱w kulɛ bä thol i̱ kɛn ti naŋ a jɛ duel wal. Ɛŋu dee kulɛ bä kään i̱ yɛn i̱ ti ca nɛ kun displace ɔ. Kä kɛ nɛy ti diaal tɔ̱ thilɛ kɛ families kiɛn ka nyuur i̱ ciɛn i̱ kiɛn. Yɛn ti yɛn kɛ families kun ka cui̱ raar. Bor kɛ rɔ diɛn kɛ köl thäri jiɛn. Män kun kɛ gaat kun ka cui̱ raar. Derɛ kän cia yio̱w cia kɛ thol i̱di. Mun ni ɣöö jɛn mɛ mɛn yuɔth kɛnɛ jɛ kui̱ kä mɛ ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö diw kɛnɛ gɔaan ɣöö tɛ mia̱n nhiam. Ɛ kɛn i̱ yor kɔn ɛ thol kɔn kɛ thul kɔn kɛ dɛy. Kä thilɛ dɔ̱ma̱a̱ mɛ ci kɔn ni kɔ. Kɔn thilɛ kɔn dɔ̱ma̱a̱ mɛ ci kɔn ni kɔ. Kɛn dɛy kiɛn kɔn la bäkɛ kɛ ko̱r kɛn la wa ɣaar ji̱ ay ɣöö. Tɛr kɛ ko̱r kɛ dɛy kiɛn. Thilɛ mac mɛ ci kɔn ni kɔ duŋ mɛ canɛ mɛ kɔ cikɛ dee lɛ cop gua̱n diaal kɔn bäkɛ thi̱n. Kä canɛ kɔn dee lɛ displace ɛ kɛn. So ruac mɛ la̱rä jɛ kɔn diaal mi ci yɛ liŋ a min ku going on here. Päl rɔɔdu piny biɛ liŋ. Ruac mɛ la̱rä jɛ kɔn ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Mi ji̱ ram mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n. A thok di ca gäk kä ji̱ ca moc kɛ nyuan a nɛy ti kɔn te kui̱ kum. Ni ɛn kɛn a te mi tekɛ gua̱n ɛn mi cual kɛ ca bɛ kɛn go̱r kɛn ɣöö ba tax wä jiäk kɛn. Bi kɛn yio̱w wä naŋ kä ji̱ thukni bi man wä loc lät business ni kiɛn mi wa hotel wä lɛ ba kɔn wä ma yɛ kɛn kɛn bä kɛ gaat tëë kɔn lony kɛ rɛy duel wal. Kɛ tëë kɔn tëë lony kɛ rɛy duel wal tëë thil tëë ciɛ duel wal, sorry, kä sijin. Kɛ tëë lony kä sijin tëë ya yiɛn kɛ run diaal kɛ kɛn ya naŋ ko̱o̱r. Ɛn tämɛ la nɛn kɛn ciek kac ni kɛn män ni ciaŋ ɛ wä can. Kɛ 2 days ago rɛy dhuar kä Akobo can tekɛ two, can tekɛ te kɔn kɛ nɛy da̱ŋ rɛw män da̱ŋ rɛw ti ca rip kɛ. Män da̱ŋ rɛw ti a rɛy duel wal tämɛ kä Akobo ti a go̱o̱r ca kä dee pɛkɛ. Mëë ca guic ɛ ɣöö i̱ ɣɔw tɛk kɛ mal kɛ ɣöö lɔc ciek kɛ gatdɛ. Ciɛ mi thia̱k. Cu ciek kac raar la ɣöö tɛk kɛ kuay kɛ ti wee nööŋ. Ti go̱o̱rɛ ɣöö jɛ dee gatdɛ kɛ lɛ bä cam gua̱nan tɛth thi̱n. Män da̱ŋ rɛw mɛ yi̱ kac raar ca kɛ käp ɛ kɛn. Kɔaŋ kɛ ni män ɛ kɛn inɛ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kɛ ti ci cuuc kɛ duɔ̱ɔ̱män ni ɛn gua̱a̱r bä kɛ thi̱n. Kɛ ti cuuc kɛ duɔ̱ɔ̱män ni ɛn gua̱a̱r bä kɛ thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn go̱r kɛ ɣöö bikɛ bä te kɛɛl kɛ män ti bi tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Ba mänkun ba kɛ ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kä kɛn pa̱nykiɛn bi män bikɛ bä thaal kɛ kuan kä hoteli kɛ ɣöö thilɛ tia̱a̱ jɔw. Nyinkiɛn tëë kɔn ëë ca ka̱m kɛ ca kɛ thuuk kɛn. Thilɛ kuän mi a jɔw mi bia liŋ bi ben kä kumɛ Jinub Sudan kä mɛ jɛ dee. Thilɛ dee mi muɔc kɛ yio̱w ni wän. Ŋä yɛn ani gɔaa kä run diaal ti ɛn dee Jinub Sudan cɛ käp kɛ yio̱w. Thilɛ dee mi käp kɛ yio̱w ɛn dee Jinub Sudan ɛn kulɛ ben ko̱o̱t today duŋ mi kɛ gaat diëëli. Ciɛ kɛ nɛy ti guɛc kɛ jɛ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ ɣɔn Jinub i̱ gɔakɛ. Ci kɛn Salva dee tɛr ko̱r. Ko̱ kɛ yio̱w tɛ kualɛ bä ka̱m kɛ cäŋ ɛ dan kɛ bendiɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nasir, kɛ bendiɛn dhɔr mi cɔal kɛ Pangak, kɛ bendiɛn dhɔr mi cɔal kɛ Rɛy Lɔkä. Kua kɛ lɛ ŋun kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn wa na wa kɛ na̱k kɛn nɛy tɛ cam kɛ yio̱w kɛn kɛ yio̱w kɛ nɛy tɛ kɔn kualɛ cɔl i̱ Uganda. Kɛ Ugandese. Kä jɛn la yɛn ka nɛn tɛmɛ ka̱n gaat kɔn ci ka pa̱r pa̱r ka̱n gaat kɔn tɛ̈r ko̱r kɛn ka pa̱r pa̱r mi ci wä gui̱i̱k ɛn SSPDF mi tëëk kɛ guɔ̱m mi ca rɔ thur thil ruac kɛ thil ruac kɛ pa̱r pa̱r la wä go̱r kɛn wä bi yio̱w kɛn kulɛ ben. Mi luni wä ŋäc kɛn ɛ jɔk mi thil a duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. SSPDF ɛn an jäl gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ wä thilɛ mi a jɔwä. Mi cia kɛ kulɛ nɛn a tɛkɛ mi ca jiäk kɛn ciɛ tɛkɛ mi ca mɔmɔ kɛn la ka pär kɛ nhial ni. Kɛ wä cikɛ pär nhial kä ca lat kumɛ mi lat kɛ kɛn pa̱nykiɛn. A ca bɛ luäŋ kɛ mi lat kɛ jɛ kɛn ɛ jɛ nan a kula riaŋdiɛn. Kä jɛn a kula kuän mi ben kä kɛ. So nɛmɛ kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ naath. Ɛ yɛ ca thany jɔw kɛ thok jiääk ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa go̱o̱r kɛn pa̱nykiɛn go̱o̱r kɛ ni caap kɛ bi kulɔ tëk kɛ tëk caap. Go̱o̱r kɛ ni caap ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ bum kɛ thokdiɛn kɛ ɣöö kɛn cikɛ puɔ̱c kä ca ŋa̱c ɛ gɔaa go̱o̱r kum mi lo̱kɛ lo̱kɛ jɛn kum mi naan. Junub Sudan kumɛ Salva Kiir Mayardit lo̱kɛ jɛ thi̱n kɛɛliw ɛ ci ma kɔn nuäärä kärɔ̱. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi tɛɛ thi̱n ɛ math bi nyin kɛ diaal bikɛ jiɛɛn. Jɛn ɛ kun a lɛ duɔ̱p ko̱r kä Nasir. Mëë cikɛ te kä Nasir kɛ run naŋ wäl kɛɛl kɛn gaat ti gɔn cɔal kɛ gaat Nasir, especially gaat dhɔl cikɛ cuuc. La jiɛc raan bɛ gaat kɛ bɛ kɛ ba̱ny ni rɛ cieŋ kɛ duŋ kä ciaŋ tiɛɛkɛ. Mëë ci gaat Nasir kac lɔɔrɛ ca lar ɛ kɛn cukɛ nyieny kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thiec kɛ rɔ̱diɛn ŋu mi ciaŋ nɛ kɛ kɔn ca bi nyuun ni kɛ nyuura. Ci ca buɔy yiëër ɛ bɛ rɛy bɛ wä nɔŋ yiëër. Mëë rɛy bɛ di̱i̱t ba mac. Ci cap dee mɛ jiɛn ala wä jiɛn bɛ jiath wä jɛ wi̱c dɔɔr. Ɛ bɛ gaat kɛ bɛ kä wä jɛ jiath juëël ciɛ dɔ̱ŋ jiath mi dee la tɔŋ mi dee gat ran bɛ thal kɛ ta̱a̱ la röm kɛ kɔn ni wal. Thilɛ jɛ mi ca wä jiɛ gua̱a̱n tɛ thi̱n ba nä. Ɛ jɛn tëkɛ danɛ tekɛ na kä Nasir kɛ run an wäl kɛ. Ɛ bi ko̱r bi ɛ kulɛ nööŋ kɛnɛ te tɔ̱ kɛnɛ dee na kä guiy wä jɛ dee na rɛydiɛn thil ram dee mɛ guiy wä mi na rɛydiɛn lakin situation la puɔth ana. Ɛn tin diaal kɔn ni lar kɛ kɛ tit. Ni ɛn nyial ɛn an ɛn yɛn ɛ min dɛm. Nyial ɛn an ɛn yɛn ɛ min dɛm. Tëëkɛ dup diaal ti ŋuan ɛ lat kɛ nuŋɔ ŋa̱c kɛ jɛ ni diaal kɔn ci wä diaal gɔrä. Lar ɛ yɛn diaal lär ɣöö mi ti̱i̱ kɛ mi nɛɛni ɛ la nuäär. Cuba. Ŋuɔ̱n nɛ kɛ mi lanɛ. Kualɛ gäni thokdan kööbi nɛ kɔn bi kul i̱ cuc ɛn ɛ nɛ kɔn ci cuc kä te kɔn thi̱n. Ɛ nɛ kɔn kä ci cuc kä te kɔn thi̱n luɔcnɛ läni tin kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Luɔcnɛ läni kɔn. Luɔcnɛ kä kɔn ri cɛn kɔ banɛ män kɔn tin kɔn ci dap thäri jiɛɛl banɛ wäk kiɛn buur kɛ köl. Luɔcnɛ läni. Mi ji̱ ram mi.